បាទយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតនៅវីដេអូនេះដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនបងប្អូននៅរបៀបនៃការតភ្ជាប់នៅ mixer Flow 8 Digital mixer Bluetooth កាលពីវីដេអូទី 1 ខ្ញុំបានបង្ហាញបងប្អូននៅចំណុចមួយចំនួនដែលនិយាយអំពីចំណុចពិសេសនៅលើ mixer នេះបាទអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនមាន hai vị tổ này khi nhóm đang bằng hai bóng pháo này được biết nghe nghe trong ca set up ở việc đầm nà cá ta cù set up giống mấy đầm bay ở mixer này đầm nà cá bàn chắc là ca này ca top chọn viên này lời mixer này cứ dùng top chọn bia pí thì mùi cứ dùng top chọn bluetooth chỉ mùi nâng app rồi bỏ mixer này đừng hai thà flow x hai chậm nói một tiết cứ dùng top chọn chỉ mùi nâng bluetooth audio bàn chân bên này thà bóng pháo ai top chọn mùi chỉ mùi nâng ការបញ្ជាទៅលើ mixer នេះតាមរយៈ app របស់វាហើយមួយទៀតបងប្អូនអាចតភ្ជាប់វាជាមួយនឹង bluetooth នៅក្នុង mixer នេះបងប្អូនអាចplay ចម្រៀងពី youtube អាចplay ចម្រៀងចេញពី album របស់យើងបាទអញ្ចឹងវាងាយមែនតើហើយវាល្អមែនតើបាទឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើជាមួយគ្នារបៀបយើងភ្ជាប់វាតើយើងគួរភ្ជាប់វាយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹង iPad ហើយនឹងជាមួយនឹងទូរស័ព្ទបាទអញ្ចឹងការភ្ជាប់មាន2ទី1គឺយើងភ្ជាប់វាជាមួយនឹង Bluetooth ជាមួយនឹង app របស់វាតើយើងបញ្ជាវាយ៉ាងម៉េចហើយមួយទៀតយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹង Bluetooth ដែលយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹង Audio ដើម្បីយើងប្រើចាក់ជា Bluetooth ឬក៏យើងចង់ play music អីបាទអញ្ចឹងចំណុចសំខាន់ដំបូងគេបង្អស់គឺយើងត្រូវការ download នៅ app របស់វាមួយ app របស់វានឹងគឺយើងត្រូវ download ពួក app នេះយកឈ្មោះថា Floor ba app floor អញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលទៅក្នុង app store ហើយយើងវាពាក្យថា floor បាទ floor 8 នេះមួយនេះបាទខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំផាយនឹងទូរស័ព្ទស្រួលជាងបងប្អូនចូលមកក្នុង play store របស់យើងមកបាទចូល play store មកហើយយើងវាពាក្យថា floor mix បាទនេះគឺ floor mix ដែលសារខ្ញុំ download ហើយហើយអញ្ចឹងវាឲ្យយើង open បាទអញ្ចឹងបងប្អូនដំបូងបំផុតបងប្អូនត្រូវការ download version download app ពីយើងមកប្រើសិនបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំបិទមកវិញទឹកដូចគ្នាបាទក្នុងនេះខ្ញុំ download រួចហើយដែរ ហើយទូរស័ព្ទខ្ញុំដោនឡូតហើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចាប់ដើមធ្វើការលើវាគឺយើងត្រូវការអីគេដំបូងបំផុតគឺយើងត្រូវការដោនឡូតអេបរបស់វាមកប្រើឥឡូវខ្ញុំដោនឡូតហើយបាទអញ្ចឹងពេលយើងដោនឡូតហើយយើងធ្វើការភ្ជាប់វាបាទអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាចភ្ជាប់វាបានទី1យើងត្រូវការចុចទៅលើពាក្យថា menu បាទយើងចុចលើពាក្យថា menu ហើយនៅក្នុងពាក្យ menu នេះគឺយើងរកមើលពាក្យថា pairing បាទអញ្ចឹង ពេលដែលយើងចុច pairing to app មួយទៀតគឺ pairing to audio បាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចភ្ជាប់វាជាមួយ app ដំបូងគេគឺយើងត្រូវយក pairing ហើយ pairing to app បាទពេលដែលយើងចុច pairing to app យើងចាប់ដើមបើក app របស់យើងមកបាទនេះ floor យើងបាទយើងបើក floor យើងមកពេលខ្ញុំបើក floor មកឥឡូវនេះខ្ញុំរសាមមុននេះខ្ញុំជាប់ឥឡូវខ្ញុំលុបវាចោលអស់សិនបាទដើម្បីកុំឲ្យញ៉េរញ៉ៃបាទអញ្ចឹងខ្ញុំលុបវាចោលអស់បាទហើយខ្ញុំចាប់ដើមបើក app ខ្ញុំមកហ្វ្លបាទនេះហ្វ្លបាទហើយខ្ញុំចាប់ដើមបើករឿង app ខ្ញុំមកហ្វ្លបាទនេះហ្វ្លបាទដើម្បីខ្ញុំអាចធ្វើការភ្ជាប់វាបាននៅជាដំបូងយើងត្រូវការ pairing to app បាទ pairing to app ហើយខ្ញុំចាប់ដើមអូខេពេលខ្ញុំចុចទៅលើពាក្យ retry ហើយវានឹងធ្វើការដំណើរការវា search រក app ហ្នឹងយកមកប្រើបាទឥឡូវនេះវាចាប់ដើមភ្ជាប់ហើយបាទអញ្ចឹងយើងមាន ខ្ញុំអាចសរេរវាបានបាទខ្ញុំអាចធ្វើការលើវាបាននេះវាជាប់ហើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចំណាំនៅពេលយើងភ្ជាប់ជាមួយវាចំណុចមួយដែលបងប្អូនមិនអាចបំភ្លេចបានគឺបងប្អូនត្រូវដឹងថាការប្រើប្រាស់នៅលើ Bluetooth ជាមួយ app នេះគឺយើងប្រើបានតែមួយ user ទេមានន័យថាយើងប្រើបានតែមួយអ្នកទេមិនអាចប្រើក្នុងពេលតែមួយយើងប្រើបានហូតដល់2អត់បានទេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវដឹងថាយើងប្រើបានតែមួយទេបាទអញ្ចឹងបើសិនជាខ្ញុំចង់ភ្ជាប់វាជាមួយន
thu sập nhóm nâng ô tô mình tích cư viên trâu bàn đặt chào bà ọt chọp thì chẳng lời đi chung tạm bài nhầm thư ca chùn mong phốn khi tục viên mùi lái hay khi nhầm châu mong phlo khi nhầm bàn chắc nhầm cho tờ lơ iPad khi nhầm bà nhầm chạy máu ở đi chạy xa ta muốn đi nhầm chốp à lời nhầm lúc bị chào đá bà ọt tay mà đón bà chẳng nhầm cho tờ lơ phlo bà lời ní viên gồm phung tái xoay rộ bàn chẳng cả lại ní bà sân chìa vì tranh máu lụi ní vì xoay đó cứ vì mình ai cho bàn tê mua là hết cứ một pìa vậy mua là hết cứ một pì dương tra ca pairing sân to tại dương pairing sân bàn vì ai đầm ná cả bàn chẳng nhóm cho pairing nhóm pairing vì menu pair hay nhóm pair với tới từ app bà chẳng nhóm cho lựa app mùi máu nhóm cho lựa pairing thuộc app máu phương nó chập đa đầm nà cá bên đây tham vi cầm phung tại sơ giro device thay mùi ná đã trong chọn cho mùi vi cho nhân cho ta đi trai cho máu bà bà lời nói vi score hai hai tu được sập nhóm chập đa đặt chào tái tài mà đòn bà này tu sập nhóm lên miền hải bà nhóm đi đi còn lệch máu bà ót ót bàn tì nhé bà chẳng nhóm chập đám trai này là iPad khi nhom vĩnh và này iPad khi nhom chật đám trai bàn và khi nhom trai bàn chẳng bom pol chầm nám bàn đi cứ chia chầm bệnh môi đại dương cua đằng đá ra xa miền bom pol dương khắc cọt bàn xu khi nhom thà ta dương ai trai bàn phẩm an tu sắp được gọi iPad phẩm an từ lư ca trai từ lư flow ấy này và chầm lâu cứ ọt bàn tế cứ dương trai bàn tại mũi khi nông pê thái tại mùi con tay rương mùi tiết cầm ao chở lõm cứ dương ai prà bàn pí cứ bên đây tha iPad dương ní đa tu để ti chỉ pí mũi cứ prà thì mẹ bên chia được ép hai mùi tiết thì mẹ dương chọp chỉ mùi nâng bluetooth dương chạy trong riêng bàn bà bàn chân ở lớn ní hái thì mẹ ca đại dương chọp chỉ mùi nâng ép đại dương thưa ca bên chia thì lừa với bàn ní dương ai bên chia bàn chân bom pol ai prà lừa với bàn bà hai mùi ní cứ chọp hái lên score hai bà chân tụi bay trong riêng còn lại cả đâu bà cứ lệ nháy to tại nhóm pairing vía màu chùm bùi khi bàn với score bà chẳng là lời ní nhóm chặt đàm bằng hai bóng bố nằm pi được biết này cao cho bluetooth chùm bùi nâng chùm riêng và ta dừng phở đáng mạch chẳng mình sơn đi vì lo cả lại nâng bàn chẳng bóng bố ai cho nâng cao play bluetooth chùm bùi nâng chùm riêng chẳng có tí hó thá nhóm cho bị tù sắp ní làm bây nhầm play hay iPad nhóm nhóm pra tụng bằng chi bà tụng bằng chi lựa app bàn chẳng làm bây ai cho bán cứ nhóm cho một cái kế nhóm cho một Bluetooth nhóm bạn chẳng nhóm rộng mơ là nick setting connection hay nhóm mơ là Bluetooth hay Bluetooth nhóm nhóm miên flow 8 và nick nhóm search rộng vía cứ flow 8 chẳng là bây nhóm ai cho bây bán dưới đôi dương pra Bluetooth thôi mà đàn chẳng cứ dương cho một menu đó đá và hai dương pairing cứ dương vô phía thá audio và chẳng phê là khi nhóm pairing audio mất nhóm cho trả lời vía nhóm cho click OK phương này nâng đài và phương này nâng đài chẳng khi nhóm chặt đám chặt lưu này bọc nhóm mất hai tao vì connect iOS và chẳng nhóm mơ sẵn nhóm chặt xa tiết và ở lần này vì chặt đám to chụp hai và hai khi nhóm ai play trong riêng bán và chẳng khi nhóm chặt đám play trong riêng mùi máu vì sound và chẳng nhóm chỗ một vì sound miền tây mê riêng bà cho là chấm riêng này khác cầu bà lời nick chấm đạn bọt ai mới máu bà vì cha chạm miền trong mùi máu bà hai chấm ai play vì bán tạm bây giờ chấm ba viên này lời nick bà nick cứ chia master power hai sầm lấy bọc bluetooth cứ giữ anh ba cái lại nick bán bà nên đấy những ai tin những cái bán bạn chẳng chỉ trong khảo ý khiêm trong prap bóng bóng mũi và sân chỉ bóng bóng miền chấm ngọt rư có miền sầm nụ ấy tệ tương nâng sáun và tệ tương nâng chấm ngọt na để bóng bóng miền bình tơ song sái bóng bóng ai chan bằng nhóm tố rư có đã bây ở lươn mà phót bóng bóng chan tức nông group mũi đài miền chung mua tha vì e sound support bàn tức nông group vì e sound support bóng bóng ai châu châu anh tới hay bóng bóng nâng tựa bàn nơi chấm thay đăng thamay thamay chữ tràn bà ô khôn xa mẹp
ចាក់ការចំណាយពេលរបស់បងប្អូននៅវីដេអូដ៏ខ្លីនេះហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនអាចប្រើមិចស័រនេះបានដោយរលូនហើយសង្ឃឹមថាអ្វីដែលបងប្អូនចំណាយបងប្អូននឹងទទួលបាននូវការរីករាយនិងការស្កប់ចិត្តជាមួយមិចស័រនេះបាទអរគុណសូមព្រះអម្ចាស់ទ្រង់បានប្រទានពរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា